Ih hnoi yie doqc i ziex yiemc Ging-Sou hnangv, mv baac yie gorngv camv nyei oc. Mv baac ih hnoi nyei Ging-Sou jienv nyei norm gorngv taux gorngv oc, Christmas nyei eix leiz naaic haaix nyungc bun taux yie nyei maengc. Ih hnoi yie gorngv taux oc, Christmas nyei eix leiz bun taux yie maaih haaix nyungc. Weic zuqc camv nyei mbuo hiuv duqv nyei, jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv Christmas se haaix nyungc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo gorngv taux gorngv hnangv mbuo buatc yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 5 yiemc taux 9 yiemc, mbuo buatc oc, Christmas se douz benx dauh baamh mienh oc, Tin-Hungh nyei Dorn, doz mienh benx dauh baamh mienh daaih weic njoux mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax 3000 hnoi paav nangh daaih. Weic mbuo sienx kaux ninh, mbuo mv zuqc mietc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei, mv baac zien-zien Christmas maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih ganh, bun taux yie. Ih hnoi yie hoqc taux mbuo juangc jienv mangc taux maaih 10 nyungc Christmas nyei eix leiz bun taux yie. Liuz nor ndaangc mbuo buatc naaic, mbuo koi Ging-Sou yiem wuov Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc oc. Se gorngv mbuo mienh Ging-Sou 1560 wuov minc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc. Yie gorngv taux Christmas maaih haaix nyungc eix leiz bun taux yie. Christmas maaih haaix nyungc eix leiz bun taux yie se mbuo nyei hoc-dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo buatc duqv cing, buatc duqv mengh nyei oc. Naaiv gorngv taux Christmas maaih haaix nyungc eix leiz bun yie. 10 nyungc se yiem yietc yiemc Ging-Sou, yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Yie caeqv yiemc Ging-Sou muonc nyei daaih bun mbuo mangc taux Christmas maaih haaix nyungc eix leiz bun taux yie oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux hnamv zaaic meih nyei en zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo jangx taux 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, meih hnamv haic lungh ndiev mienh, meih zeix yie mbuo daaih, mv baac meih korv-lienh yie mbuo weic zuqc yie mbuo mv muangx meih. Meih fungx meih nyei Dorn, Yesu Giduc, douz benx dauh baamh mienh, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, weic zuoqc yie mbuo, maaiz yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc. Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, mouz laanh mienh, yie mbuo zieqv duqv naaic, zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, zieqv duqv Ziouv nyei hnamv, zieqv duqv Ziouv nyei fuqv liouc njiec daaih yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, ih hnoi gengh benx lengc jeiv nyei hnoi, yie mbuo zorqv daaih hoqc taux Ziouv nyei waac. Mv baac lengc jeiv nyei hnoi bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en zingh, Ziouv zoux nyei gong. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh ih ndorm, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc kuonx yie mbuo hnyouv fai ni, maaih haaix nyungc nyauv yie mbuo hnyouv fai ni, bun yie mbuo haih tutv njiec daaih, bun Ziouv nyei waac haih nuqv taux yie mbuo nyei maengc, haih nuqv taux yie mbuo nyei hnyouv, nuqv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun qangx nor, bun qangx yie daaih gorngv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv mengh Ziouv nyei waac mbuox Ziouv nyei mienh, weic ninh mbuo duqv haiz liuz haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv jienv nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei Christmas nyei, Christmas naaic haaix nyungc mbuo hiuv mi'aqv oc. Mv baac Christmas nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Christmas naaic maaih ziex nyungc eix leiz nyei oc. Mv baac yie dorh yietc yiemc Ging-Sou daaih gorngv taux ninh nyei eix leiz bun taux yie nyei maengc. Ih hnoi naaiv benx hnangv jangx zingh ginx nor bun taux yie nyei maengc. 10 nyungc Christmas maaih eix leiz bun taux yie. Mv baac mbuo mangc taux gorngv Christmas maaih haaix nyungc eix leiz, mbuo buatc nyei Christmas bun maaih deix mienh naaic mbuo laanh bun zingh nyeic doic oc. Maaih deix naaic hnangv nor zoux. Christmas maaih deix mbuo mingh mangc muoz-doic, mbuo mangc fu'jueiv. Christmas maaih deix naaic mienh bueix njormh, maaih deix naaic zoux ziex nyungc nyei. Mbuo buatc hnangv nor nyei. Maaih ziex nyungc mienh zoux ziex nyungc yiem Christmas nyei ziangh hoc, ninh mbuo laaic duqv naaic eix leiz bun ninh mbuo hnangv nor. Maaih deix mbuo mv zuqc zoux gong, maaih deix zoux ziex nyungc, kungx ziex nyungc nyei oc, weic zuqc ziex nyungc eix leiz. Mv baac bun taux yie Christmas naaic maaih 10 nyungc eix leiz. Liuz yie bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc eix leiz bun taux yie oc. Da'yietv nyungc Christmas nyei ziangh hoc fai Christmas naaic bun qangx fai benx ziangh hoc bun yie jangx taux Tin-Hungh nyei en. Christmas hnangv nor. Yie hiuv duqv Christmas nyei eix leiz mi'aqv. Naaiv naaic eix leiz bun taux yie nyei maengc hnangv nor, bun ziangh hoc yie jangx taux Tin-Hungh nyei en. Hnangv nor bun ziangh hoc yie jangx taux Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz yie caeqv yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo mangc taux Christmas bun taux yie naaic, da'yietv nyungc bun yie jangx taux Tin-Hungh nyei en, weic zuqc Tin-Hungh wuov joux waac yiem yiemc Ging-Sou jiez gorn, Tin-Hungh naaic maaih eix leiz haaix nyungc? Tin-Hungh naaic hlo jiex nyungc-nyungc wuov dauh. Tin-Hungh naaic ninh dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Tin-Hungh naaic dongh bun nyungc-nyungc maaih maengc wuov dauh. Ih hnoi yie haih souv jienv naaiv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic naaiv Christmas naaic maaih eix leiz bun yie jangx taux ninh nyei en. Mv daaih gorngv yie haih souv jienv naaiv, haih mingh haih daaih, haih maaih qiex, haih maaih maengc weic ninh nyei en hnangv oc. Mv baac mbuo duqv njoux se weic ninh nyei en hnangv. Weic naaiv Christmas naaic bun ziangh hoc mbuo jangx taux ninh nyei en. Nyungc-nyungc mbuo haih maaih naaic yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou gorngv mv daaih gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh maengc, nyungc-nyungc lungh ndiev zeix daaih, ninh zeix daaih hnangv oc. Mv baac Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc longx nyei fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. So mbuo maaih cie haih niouv daaih naaiv naaic Tin-Hungh nyei en hnangv. Mbuo maaih dorngx yiem naaic Tin-Hungh nyei en hnangv. Jienv jiex oc, mbuo haih tauv diemv qiex naaiv Tin-Hungh nyei en hnangv. So Christmas naaic bun taux yie naaic se da'yietv nyungc oc, bun yie maaih ziangh hoc jangx taux Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc, mv joux waac Tin-Hungh naaiv jienv bun mbuo oc. Ging-Sou naaiv yiem gorn taux setv mueiz mv buonv Ging-Sou nor, yiem gorn jiez gorn ninh gorngv dongh cor, mbuo mienh waac gorngv dongh cor, mv gaengh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc Tin-Hungh. Mv buonv Ging-Sou naaic gorngv maaih Tin-Hungh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, yiem Tin Deic Douh oc, mv gaengh maaih nyungc, mv gaengh maaih mbuo, mv gaengh zeix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zungv yiem wuov mi'aqv, maaih Tin-Hungh. Liuz ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo zoux zuiz, ninh corc korv-lienh mbuo, ninh aengx bun ninh nyei ndoqc Dorn 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv zuqc mietc mv baac duqv liuz maengc. Naaiv benx Christmas nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac maaih mienh oc, yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo gorngv oc, mv maaih Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 14 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv mv maaih Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv maaih Tin-Hungh nyei oc, mv baac mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv mv maaih Tin-Hungh, cai Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv se gorngv mbuo zaah lungh ndiev, mbuo mangc lungh ndiev jauv, mbuo mangc mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih deix mienh gorngv maiv hnangv naaiv hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo buatc hnangv nziaaux mbuo buatc nyei oc. Nziaaux naaic mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo buatc ndiangx dongz. Mbuo buatc nziaaux mingh nor mbuo buatc ndiangx dongz aqv. Mbuo buatc nziaaux zoux nyei gong zien nyei oc. Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc ninh, mv baac ninh zoux nyei gong mbuo mangc duqv cing nyei. Ninh hnangv naaiv mangc duqv cing oc, cing yiem taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv naaiv goiv yienc taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mbuo nyei maengc haaix nor, maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Mv daan hnangv, ninh laengz nyei waac bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, Tin-Hungh naaic jiez gorn naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, nyungc-nyungc zeix nyei ga'naaiv se maaih zeix nyei Ziouv. Wuov hnoi yie mingh Janx nyei dorngx oc, yie bun ninh mbuo mangc taux nyei mong. Se gorngv mbuo mangc oc, camv nyei mbuo maaih deix mienh mbuo dangh nyei mong ganh nyungc nyei, mv baac yie norm mong naaiv wuov zanc yie mingh wuov ganh norm guoqv yie maaiz daaih oc. Norm mong naaiv nqa'haav nqaang se gorngv mbuo mangc fatv nor mbuo mangc duqv buatc nyei. Liuz ninh dongz mv dongz naaic mbuo ninh mangc duqv buatc weic zuqc nqa'haav nqaang naaic ninh njang nyei oc. Nyungc mong naaiv hnangv nor liuz, wuov zanc hnoi nor mbuo mangc taux mong naaiv zoux nyungc zeiv oc. Mbuo hiuv duqv nyungc mong naaiv mbuo mangc taux nqa'haav nqaang gengh buatc mbuoqc horngh gorx weic zuqc haaix nyungc mbuoqc horngh oc. Weic zuqc haaix zanc yie dongz nor, naaiv ga'naaiv dongz aqv. Naaiv naaic mv zuqc longc battery oc. Liuz naaiv yie dongz, haaix zanc yie dongz naaic ninh ganh zoux gong. Se gorngv yie mv dangh jienv dongz, yie guangc jienv wuov nor, lauh deix i ziex hnoi naaic ninh mv zoux gong mi'aqv. So yie haaix zanc dongz naaic ninh zoux gong aqv. Mbuo gorngv butv janx mangc jiex gorngv mbuo mangc gorngv mbuoqc horngh gorx gu'nyuoz naaic maaih ziex nyungc jaa-sic jaa-muotc faix gorx. Mv baac mv norm mong naaiv mv mbuoqc horngh oc. Mbuoqc horngh naaic daaih zoux norm mong wuov dauh. Dongh hnangv mbuo nyei maengc, dongh hnangv zeix nyungc oc. Nyungc-nyungc zeix daaih ih zanc naaic mbuo zaah mv mengh baeqc, zaah mv tong. Ziex nyungc gaengh gueiv naaic mbuo zaah mv tong oc. Yie mbuo lomc zaangc ga'naaiv naaic, yie mbuo koiv naaic ndo jiex nyei mbiauz naaic mbuo zaah mv tong. Nyungc mbiauz naaic zuqc hnangv nor, ninh mbuo zaah mv tong oc. Mbuo mangc taux naaic mbuoqc horngh deix ga'naaiv oc, mv baac zien mv zeiz mbuoqc horngh deix ga'naaiv, mbuo horpc zuqc mbuoqc horngh wuov dauh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Fih hnangv yaac mbuo mangc mbuo nyei sin zaangc. Se gorngv mbuo mangc mbuo mingh taux ndie-sai biauv, jangx mbuo haiz gorngv mingh taux ndie-sai biauv, mingh taux ndie-sai biauv mbuo zueiz jienv ndie-sai oc, mbuo mangc wuov njongc wuov maah. Njongc naaic maaih haaix nyungc oc? Buatc Janx zoux fangx dauh, buatc mbuo nyei sin, mbuo nyei jaan, norm-norm dorngx jaan, nyungc-nyungc ga'naaiv yiem gu'nyuoz hnyouv mbuo mangc taux naaic gengh mbuoqc horngh gorx. Se gorngv yietc norm dorngx mv zoux gong fai fiuv sic ziangh sin zungv kouv nzengc. Mbuoqc horngh nyei, mangc taux naaiv mv zeiz mbuoqc horngh baamh mienh nyei sin oc, mv baac mbuoqc horngh dongh zeix baamh mienh wuov dauh Ziouv. Weic naaiv oc, Christmas naaiv bun qangx yie jangx taux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh gorngv jiez gorn joux waac oc, mv gaengh zeix lungh zeix ndau Tin-Hungh. So Christmas naaiv bun mbuo jangx taux naaic da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc oc, Christmas se bun yie, bun ziangh hoc yie jangx taux hnamv nyei jauv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv oc, da'nyeic nyungc ndongc naaic hnamv ndongc haaix camv. Mbuo mienh mbuo gorngv taux hnamv naaic, hnamv mv hiuv duqv ndongc haaix zaaic lorqc. Ndongc naaiv hnamv, ndongc naaic hnamv naaic, Janx nyei waac gorngv nziang fai dorh daaih beiv naaic gengh maiv dorngx beiv. Hnamv naaic gaux oc, Tin-Hungh nyei hnamv naaic. Mv baac Tin-Hungh ndongc naaic hnamv, ninh ndongc haaix hnamv? Janx nyei waac ninh gorngv ninh ndongc naaiv hnamv. Yie zoux naaiv bun mbuo mangc, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv, ninh bun ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax ding jienv hnangv nor weic mbuo, ninh ndongc naaiv hnamv. Hnamv naaic Janx nyei waac mbuo buatc Janx nyei gorngv the greatest degree oc, ndongc naaic naaic hnangv jiex nziang nyei jauv ndongc naaic camv aqv. Liuz hnamv naaic gengh Janx nyei waac gorngv the greatest affection. Hnamv naaic hnangv nor, ninh nyei hnamv naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei hnamv naaic yietc liuz nyei hnamv. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'7 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, Ziouv hnamv meih mbuo, ginv meih mbuo, maiv zeiz weic meih mbuo I^saa^laa^en Mienh oc. Mv zeiz gorngv weic zuqc I^saa^laa^en Mienh lengc jeiv fai haaix nyungc fai camv, Tin-Hungh ginv hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo oc, mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo lengc jeiv. Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh mv zeiz gorngv lengc jeiv haaix nyungc fai gorngv orv mbuo, ninh hnangv nor, ninh hnamv mbuo weic zuqc ninh ginv hnamv mbuo. Yiem Ye^le^mi Sou 31 zaang da'3 yiemc fih hnangv nyei oc, ninh gorngv, Yie hnamv meih mbuo yietc liuz nyei hnamv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv maaih jiez gorn yaac mv maaih setv mueiz, ninh daaih yiem gorn hnamv taux setv mueiz. Mv baac mbuo baamh mienh nyei hnamv naaic maaih norm ziangh hoc oc, mv dauh mienh naaiv zoux nyei auv oc, maaih norm ziangh hoc yie hnamv ninh daaih liuz ninh daaih, yie benx nyei hnamv yie naaic jiez gorn daaih oc. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc yie mv hiuv duqv ninh mv baac yie hnamv ninh nyei, mv zeiz. Zinh ndaangc ninh mv horpc yie, yie hnamv ninh, mv zeiz. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv maaih dorngx beiv, mv maaih dorngx hau fai nziang oc, weic zuqc ninh nyei hnamv naaic hlo jiex, ndo jiex, jangv jiex nyei. Ging-Sou ninh gorngv, mv daan gorngv mbuo hau mv zaaic, hau mv zaaic. Ninh nyei hnamv naaic hnangv nor, mv maaih gorn yaac mv maaih setv mueiz. Yiem gorn ninh hnamv taux setv mueiz weic mbuo. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nyei hnamv nor, maaih jiez gorn yaac setv mueiz. Mv dauh mienh naaiv ninh hnamv yie, yie nzuonx seix nor ganh aengx hnamv ganh dauh, mv zeiz hnangv nor. Baamh mienh nyei hnamv naaic haih hnangv nor, maaih gorn, maaih setv, maaih gorn nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv maaih yietc liuz. Ninh yietc liuz hnamv mbuo. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv ninh yietc liuz hnamv mbuo. Naaiv mbuo mienh naaic mbuo hnamv zaaic oc. Maaih leiz gorngv naaiv yietc nyungc naaiv bun mbuo mangc taux, se gorngv haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh mingh deic nyuoqc naaic, ninh mv haih gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh. Tin-Hungh hnamv ninh nyei oc. Mv baac ninh haih gorngv oc, ninh mv ginv Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo jienv nyei bun mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ndongc naaic naaic mbuo mienh waac hnangv nor gorngv ndongc naaic hnangv oc. Mv baac Janx nyei waac naaiv ndongc naaic wuov joux waac naaic gengh camv gorx jangv gorx nyei naaic, naaic waac zungv mv maaih mienh nyei. Ndongc naaic naaic ndongc haaix nyungc? Ndongc dongh mv maaih waac gorngv wuov nyungc wuov naaic, mbuo mienh nyei waac hnangv nor. Ndongc naaic naaic mv maaih dorngx beiv taux. Naaic hlo jiex jangv jiex nyei. Yiem naaiv Ging-Sou yiem Yo^han mv buonv sou naaic, Tin-Hungh hnamv wuov joux waac naaic ninh fiev 56 nzunc. Gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo 56 nzunc yiem buonv sou. Hnangv maaih dauh mienh fiev fienx bun meih oc. Mv zeiz fienx naaiv ninh gorngv taux 56 nzunc gorngv yie hnamv meih, meih hnamv gaax maah oc. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo baamh mienh aah, nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo laaic duqv gorngv mbuo maiv mienh hnamv oc. Mv baac Christmas nyei ziangh hoc naaiv bun mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix nyungc wuov dauh, bun mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv wuov dauh, ninh gengh hnamv haic mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc hiuv duqv maaih mienh hnamv mbuo nyei oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv maaih mienh hnamv mbuo, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Liuz oix bun mbuo hiuv duqv gorngv taux norm ziangh hoc naaiv bun mbuo jangx taux Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Da'faam nyungc oc, bun mbuo mangc taux Christmas nyei, Christmas maaih haaix nyungc eix leiz bun yie oc. Christmas se ziangh hoc bun yie jangx taux baamh mienh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh oc. Janx nyei waac gorngv taux gorngv mienh, mienh naaic dongh Tin-Hungh hnamv jiex nyei oc. Tin-Hungh ninh mv zeiz bun ninh nyei Dorn njiec daaih njoux saeng-kuv, mv zeiz bun ninh nyei Dorn njiec daaih njoux dorngx, njoux ndau, njoux deic-bung, mv zeiz. Mv baac Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn njiec daaih njoux baamh mienh, dongh ninh zeix, dongh ninh bun ninh nyei, maaih ninh nyei fangx zeiv. Naaiv naaic benx Tin-Hungh hnamv jiex nyei oc. Yiem mienh nor, baamh mienh naaiv, yiem Yo^han Sou fiev 77 nzunc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh 77 nzunc bun taux mbuo hiuv duqv gorngv ninh ndongc naaic hnamv ninh mbuo. M'daaih hnangv mbuo buatc nyei oc. Naaiv yiem naaiv naaiv oc, mv gunv haaix nyungc baac, yiem naaiv baamh gen oc, mv maaih haaix nyungc jienv jiex bun Tin-Hungh ndongc duqv baamh mienh. Mv gunv haaix fingx mienh baac, naaiv naaic Tin-Hungh mv zeiz gorngv kungx hnamv mbuo mienh. Tin-Hungh hnamv fingx-fingx mienh. Weic naaiv mbuo mienh oc, duqv haiz liuz kuv fienx, mbuo zuqc cuotv mingh mbuox ganh fingx mienh duqv haiz kuv fienx, weic zuqc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, mv zeiz yietc fingx hnangv. Mv zeiz hnamv Meiv Guoqv mienh hnangv, hnamv norm-norm dorngx deic-bung, hnamv dongh benx win-wangv nyei, benx Meiv Guoqv deic-bung win-wangv nyei deic-bung, hnamv dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei deic-bung, hnamv dongh nzorng Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh daic weic ninh mbuo fih hnangv nyei. Aqc duqv nyei oc, bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Naaiv hnamv joux waac naaiv ganh nyungc bun mbuo oc, ninh gorngv taux lungh ndiev mienh. Mbuo mangc taux mbuo ganh nyei muoz-doic, maaih deix zungv aqc duqv nyei bun mbuo hnamv. Mv baac Tin-Hungh oc, Mbuo ganh nyei cien-ceqv muoz-doic zungv aqc duqv bun mbuo hnamv, mv baac Tin-Hungh ninh maaih hnyouv oc. Ninh nyei hnamv naaic ndo hlo jangv, mv zeiz hnangv mbuo nor. Mbuo ganh nyei muoz-doic mbuo zungv aqc duqv nyei, cien-ceqv zungv aqc duqv nyei oc. Jiu-baang doic zungv aqc nyei. Wuov nzunc hnoi naaic duqv pou-tong mienh ni. Mv baac Tin-Hungh nyei hnyouv naaic ninh jangv gorngv ninh hnamv lungh ndiev mienh, mv gunv haaix nyungc mienh baac ninh nyei hnyouv hnamv taux naaic. Mv gunv gorngv mienh nzorng ninh oc, ninh hnamv ninh mbuo fih hnangv nyei. Ninh corc bun ninh nyei Dorn daic weic ninh mbuo fih hnangv nyei. Ninh nyei hnyouv, ninh nyei hnamv naaic gengh ndo haic bun taux lungh ndiev mienh. Mv gunv gorngv mienh ndongc haaix leih go ninh, mv gunv mienh ndongc haaix nzorng ninh, Tin-Hungh hnamv nzengc fingx-fingx mienh, hnamv nzengc nyungc-nyungc mienh, hnamv nzengc laanh laanh mienh, hnamv nzengc nzangh nzangh mienh. Naaiv jienv nyei oc. Zuiz-mienh hnangv jiex gorngv lorqc, zuiz-mienh oc, ninh hnamv naaic, yietc nyungc naaiv Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo muangx longx deix dongh naaiv oc. Tin-Hungh hnamv, ninh hnamv zuiz-mienh, ninh mv zeiz hnamv zuiz. Mbuo muangx longx deix naaiv, Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh, ninh mv zeiz hnamv zuiz. Mbuo benx zuiz-mienh liuz mbuo se daaih zoux zuiz. Mbuo zoux nyei zuiz Tin-Hungh maiv a'hneiv, mv baac ninh hnamv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo buatc nyei oc, mienh ziex dauh zoux zuiz nyei jauv yiem wuov loh wuov. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nyei, yiem loh nyei mienh fih hnangv nyei. Mv zeiz Tin-Hungh mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic hnangv, mv baac Tin-Hungh hnamv mienh nyei, mv gunv ninh mbuo yiem loh. Tin-Hungh hnamv oc, dongh nzorng ninh nyei mienh. Tin-Hungh mv a'hneiv dongh ninh mbuo nzorng ninh, mv baac Tin-Hungh hnamv dongh nzorng ninh nyei mienh. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Christmas ziangh hoc naaic bun mbuo hnamv taux baamh mienh nyei jauv oc. Baamh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, baamh mienh maaih camv gorx ninh mbuo bieqc hnyouv taux Christmas eix leiz naaic mv hiuv duqv. Maaih ziex dauh ninh mbuo mv guen mv goux, yie sienx ninh daux gaux mi'aqv. Mv baac mbuo nyei qangx naaic mbuo oix zuqc hnamv taux ninh mbuo. Hnamv taux ziex norm deic-bung oc, mv lauh mbuo haih haiz haengh douh yiem ziex norm deic-bung gorngv taux ninh mbuo buangh nyei mienh, haih bun mbuo hnamv taux naaiv deix baamh mienh. Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh daic weic ninh mbuo, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, mbuo yaac horpc zuqc jangx taux ninh mbuo fih hnangv. Da'feix nyungc, Christmas nyei eix leiz fai Christmas nyei ziangh hoc bun yie hnamv taux bun wuov joux waac. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun. Bun wuov joux waac da'feix nyungc, Christmas naaic bun yie jangx taux bun wuov joux waac. Cingx zorqv oc, mbuo buatc ninh zoux nyei gong naaic gengh jienv haic nyei gong. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh zoux cuotv daaih, ninh zorqv ninh nyei Dorn jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Yiem naaiv Christmas maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv baamh mienh, hnamv lungh ndiev mienh. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv Christmas nyei ziangh hoc fai Christmas nyei eix leiz naaic mbuo zuqc bun ga'naaiv doic. Weic naaiv mbuo buatc a'hnoi Janx kaux ninh mbuo gorngv taux gorngv a'hnoi naaic maaic huox nyei mienh buangv nzengc. Se gorngv jiex daaih deix i ziex hnoi naaiv mbuo mingh haaix ndau nor, maaih hnoi yie mingh Costco, bieqc mingh mv haih cuotv naaic, yiem jienv gu'nyuoz oc, cie daaih i bung i louc dangv jienv weic zuqc mienh maaiz ga'naaiv zuov dorngx aqv, gengh zuov mv duqv. Weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zien Christmas eix leiz, mv baac ninh mbuo hiuv duqv yietc nyungc gorngv Christmas naaic oix zuqc bun doic, bun ga'naaiv mienh. Maaih ziangh hoc zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv ndaauv bun taux mienh. Mbuo nyei muoz-doic la'haaix mbuo zuqc bun mienh. Mv baac Christmas naaic bun yie jangx taux Tin-Hungh bun. Baamh mienh naaic mbuo hiuv duqv zoqc nyei gorngv taux gorngv bun nyei ga'naaiv oc. Bun naaic corc, o, mv jaaix bun yie nor mbuo bun nyei oc. Mv baac Tin-Hungh ninh bun dongh jaaix jiex bun ninh. Jaaix jiex bun ninh oc, Janx nyei waac gorngv sacrifice. Siev jienv ninh nyei Dorn nyei maengc bun mbuo. Mbuo bun naaic nor mv maaih haaix dauh zuqc siev ndongc haaix camv. Mbuo maaih nyei mbuo bun oc, mv baac mbuo mv siev ndongc haaix camv. Mbuo bun weic zuqc mbuo maaih zengc nyei, maaih gaux nyei. Mv baac Tin-Hungh bun naaic, ninh siev ninh nyei Dorn, bun ninh nyei Dorn oc. Naaiv yietc nyungc mbuo hnamv taux zuqc gorngv taux siev nyei jauv, mbuo hnamv taux gorngv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax kouv weic mbuo nor, mbuo loc hnangv nor jangx taux naaic oc. Mv baac yie bun norm fangx mbuo mangc taux naaiv. Yie hiuv duqv mbuo maaih fu'jueiv mienh nor, mbuo buatc norm fangx nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix oc. Mbuo gorngv Yesu siev yiem ziepc nzaangc jaax naaic diev mun diev kouv weic mbuo nyei zuiz, mbuo laengz zingh ninh zeiz nyei oc. Mv baac mbuo hnamv taux ninh nyei die, Zaangc Diex oc. Ging-Sou ninh gorngv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz, ninh nyei die zuqc huin hmien. Mbuo hnamv taux naaiv, corc mbuo zoux die mienh, corc yie zoux die mienh oc, yie mangc wuov gingx oc, yie mangc gingx corc ga'nyiec nyei biauv, yie buatc nyei dorn bieqc biauv taux gaengh ndaangc oc, buatc yietc guanh mienh caa jienv ninh mborqv daix ninh oc. Mv baac yie gu'nyuoz zueiz jienv yie mv zoux haaix nyungc. Yie haih zoux nyei, mv baac yie mv zoux haaix nyungc weic zuqc ninh zuqc hnangv nor zoux. Yie hnangv nor hnamv taux. Mbuo zoux die mienh, mbuo zungv cuotv mingh tengx ninh wuov zanc aqv, buatc mienh daaih hoic mbuo fu'jueiv, mbuo zungv koi gaengh cuotv tiux cuotv wuov ndaangc aqv. Mv baac Zaangc Diex ginv oc, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh nyei Dorn oix zuqc diev weic mbuo, oix zuqc siev ninh nyei maengc weic mbuo. Ninh buatc mienh ding ninh Dorn, buatc mienh fitv ninh Dorn, buatc mienh mborqv ninh Dorn yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh hiuv duqv nyei, ninh buatc ninh Dorn diev kouv diev mun ndaam zuiz, ninh gorngv ninh huin ninh hmien. Weic zuqc haaix nyungc? Buatc ninh Dorn diev ndongc naaiv, zinh ndaangc norm-norm ziangh hoc yiem dongh cor taux naaic nyei ziangh hoc, ninh caux ninh Dorn zanc-zanc maaih jiu tong, mv baac dongh norm ziangh hoc ninh Dorn zuqc diev ndaam mbuo nyei zuiz, Mbuo hnamv gaax zoux die mienh siev nyei jauv ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn oc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, bun mbuo mangc taux ninh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Christmas bun qangx mbuo bun oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nyei jiu-baang mbuo zieqv duqv naaic nyei. Mbuo gorngv taux zoux ziex nyungc mbuo bun oc, yietc hnyangx hnyangx jiex daaih mbuo gapv zunv fongc horc ziex nyungc. Naaiv bun qangx naaiv mv zeiz gorngv mbuo jangx jienv oc, Ging-Sou ninh gorngv yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox oc. Yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox mv baac mv ndortv zingh nyeic. Wuov nzunc hnoi mbuo bun naaic, mv gunv 1 ndorn nyaanh fai ni, 100 ndorn fai ni, 1000 ndorn fai ni, mbuo fungc nzauh ndortv zingh nyeic. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei oc. Tin-Hungh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo, haaix nyungc mbuo haih bun ninh? Mbuo hnamv taux naaic oc. Da'hmz nyungc oc, bun mbuo mangc taux Christmas nyei ziangh hoc. Christmas naaic ninh nyei eix leiz fai ninh nyei ziangh hoc bun yie jangx taux longc jienv jiex nyei zingh nyeic. Yie duqv ziex nyungc nyei oc taux Christmas naaiv. Yie laengz zingh mbuo jiu-baang, maaih ziex dauh jiu-baang bun ziex nyungc. Nyei hmuangv doic bun ziex nyungc yie. Mbuo buatc norm jorngx yie hengx jienv naaic benx siang-jorngx oc. Yie duqv daaih nyei jorngx huv nzengc mv baac sienv duqv guangc weic zuqc naaic benx nyungc bun yie jangx nyei, liuz yie siou jienv liuz duqv norm siang-jorngx daaih ih ndorm hengx jienv daaih. Duqv ziex nyungc zingh nyeic nyei. Maaih ziex nyungc zingh nyeic yie qiemx zuqc, maaih ziex nyungc zingh nyeic longx nyei bun yie. Mv baac yie gorngv taux gorngv yietc nyungc zingh nyeic dongh jaaix jiex bun yie. Mv zeiz mienh bun oc, mv baac dongh Tin-Hungh bun, dongh yie duqv zipv wuov, se Yesu Giduc. Ninh nyei ndoqc Dorn ninh ceix bun mbuo. Naaiv jaaix jiex nyei oc. Sorng mbuo hnamv taux jaaix jiex zingh nyeic yie maaih nor, mbuo hnamv taux mbuo nyei biauv. Yie mv gorngv heuc mbuo jangx taux mbuo maaih nyei, mv baac mbuo jangx taux mbuo nyei biauv, nzuonx taux mbuo biauv, mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo biauv dongh mbuo funx jaaix jiex nyei. Maaih deix ninh mbuo zueiz jienv gorngv, O, yie maaih ndunh jiem oc, naaic benx jaaix haic zingh nyeic nyei biauv. Maaih deix gorngv, Yie maaih deix nyaanh, yie haaix ndau haaix norm dorngx wuov jaaix jiex zingh nyeic. Maaih deix gorngv, Yie maaih deix zeiv, yie haaix ndau haaix ndau wuov jaaix jiex zingh nyeic. Maaih deix gorngv, Yie nyaanh huox jaaix jiex zingh nyeic dongh yie maaih nyei. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei dongh mbuo maaih, dongh jaaix jiex nyei mbuo maaih oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, ih zanc jaaix jiex naaic mv zeiz gorngv mbuo siou jienv biauv, mv baac jaaix jiex dongh mbuo duqv zipv daaih yiem mbuo nyei hnyouv, Yesu Giduc. Mv zeiz dongh mbuo maaih nyei oc, weic zuqc nyungc-nyungc naaic haih jiex nzengc dongh mbuo funx jaaix nyei oc. Mv baac dongh mv nyungc dongh mbuo maaih dongh jaaix jiex Tin-Hungh nyei Dorn naaic yiem mbuo hnyouv mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv. Mv gunv gorngv yiem dieh norm deic-bung oc, buatc mienh zorqv nzengc weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mienh zorqv nzengc oc, mv baac ninh mbuo mv haih zorqv Tin-Hungh yiem ninh mbuo hnyouv, mv haih zorqv Tin-Hungh yiem ninh mbuo hnyouv. Naaiv jienv oc, naaiv jaaix haic bun mbuo beiv taux yietc liuz nyei maengc naaic maaih haaix nyungc ndongc naaic jaaix jiex oc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc naaic, haaix nyungc gauh jaaix jiex naaic dongh mbuo maaih nyei. Nyungc-nyungc jiex nzengc oc. Gorngv taux naaiv mbuo buatc nyei oc, yie gorngv mbuox mbuo, zingh nyeic, jaaix jiex zingh nyeic nor, yie duqv 5 hnyangx nyei ziangh hoc, yie a'hnoi yie doqc taux naaiv yie hnamv taux nyei maengc oc. Duqv 5 hnyangx ziangh hoc a'hnoi yie hopv nor somc oc, maaih nyungc nor somc nor nongc gingx, nongc glass zoux daaih wuov, nongc gingx zoux daaih wuov oc. Liuz gu'nguaaic naaic maaih jienv nyungc ga'naaiv niouv nyungc wuov oc. Yiem jiex Taiv deic-bung oc, yie 5 hnyangx ziangh hoc niouv norm cap naaic, dongh norm ga'naaiv giu, naaic gu'nguaaic norm ga'naaiv naaic, yie benx nditv nyei ga'naaiv oc. Yie funx naaic jaaix gorngv nor, yie siou jienv yietc mbuoqc nor, naaic benx nyei zinh zoih benx jaaix haic nyei. Weic zuqc yie maaih camv naaic, yie duqv 5 hnyangx liuz yie maaih mengh dauh yie wuov laangz, yie maaih nyungc nor somc ndongh nyei nqaaix naaiv ndongc naaiv camv. 5 hnyangx nyei ziangh hoc hnangv nor, duqv 7 hnyangx ziangh hoc oc, yie yienc mi'aqv. 7 hnyangx oc, yie maaih heuc marble nor, maiv mbic fai mbuo mienh waac heuc mv hiuv doh junh nyei wuov nyei ga'naaiv wuov. Yie siou duqv yietc mbuoqc nor, duqv 7 hnyangx naaic, maiv haaix dauh maaih camv yie wuov laangz naaic, maaih mengh dauh siou jienv yietc mbuoqc nor. Liuz yie gox jienv mingh, gox jienv mingh oc, liuz yietc douc yietc douc, yietc caamx yietc caamx nyei maengc naaic, yie laaic duqv haaix nyungc jienv oc. Ih zanc naaiv m'deix nor somc ndongh nqaaix naaic, koi daaih guangc tongv mi'aqv. Nyungc ga'naaiv junh nyei, deix ga'naaiv maiv mbic naaiv oc, mbuo deix ga'naaiv junh naaiv marble naaiv oc, buatc daaih nor yie ndau nzauh jienv fu'jueiv nzaaux naqv, nzaaux daaih la'tongv mi'aqv, maiv maaih jaax-zinh, weic zuqc hnyangx-jeiv jiex jienv mingh, jiex jienv mingh hnamv taux ganh nyungc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, zorqv mbuo hnamv taux mv deix zungv haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic, nyungc-nyungc jiex nzengc. Se gorngv mbuo bueix jienv mbuo naaiv hoc mbuo tauv qiex oc, mbuo maaih haaix nyungc baengc, janx gorngv mbuo maaih 2 hlaax nyieqc mbuo daic oc, mbuo jiem, mbuo nyaanh, mbuo nyei zeiv, mbuo siou jienv naaic zoux cuotv haaix nyungc weic zuqc mv haih tengx nyungc mbuo, mv haih zorpc mbuo. Mbuo hnamv taux mbuo nyei yietc liuz nyei maengc, yie sienx kaux Tin-Hungh liuz, yie hnangv nor yiem, yie hnamv taux nyei fu'jueiv, nyei fun-faqv, nyei ziex nyungc nyei, yie zuqc longc ziangh hoc caux ninh mbuo hnangv nor. Yie hiuv duqv mienh hnangv nor. Yie hiuv duqv mienh maaih baengc daaih nor, ninh mbuo hnangv nor ziangh oc. Ih hnoi se gorngv nyei nqa'haav laai hnoi yie hnangv nor ziangh, haaix nyungc jaaix jiex bun yie? Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic ninh nyei Dorn oc. Christmas naaiv maaih eix leiz bun yie jangx taux jaaix jiex nyei zingh nyeic dongh yie duqv zipv liuz aqv. Zeiz nyei oc, yie nor yie mbuo maaih ziex dauh duqv ziex nyungc nyei, mbuo maaih ziex dauh mbuo duqv koi ga'naaiv duqv ziex nyungc mbuo a'hneiv nyei oc. Mv baac horpc zuqc a'hneiv jiex mbuo duqv naaic se Yesu Giduc. A'hneiv jiex mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv hnangv yie mbuo zoux skit yiem mv jiex nor, a'hneiv jiex mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv naaic se Tin-Hungh. Mbuox taux ninh mbuo fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei en, mbuox taux Tin-Hungh nyei fuqv bun ninh mbuo haih zipv Yesu Giduc. Mbuo nzuonx seix mingh ninh mbuo yaac haih zipv jienv yietc doic jiex yietc doic. Haaix nyungc mbuo bun ninh mbuo yietc doic jiex liuz, fu'jueiv mv haih longc ninh mbuo zaaux nzengc. Da'luoqc nyungc oc, Christmas maaih haaix nyungc eix leiz bun yie? Christmas nyei ziangh hoc se bun yie jangx taux mbuo baamh mienh, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Ninh gorngv wuov zuqc hnoi ninh gorngv joux ninh gorngv, haaix dauh, haaix dauh. Christmas naaiv maaih eix leiz gorngv ziangh hoc bun mbuo laanh laanh mienh maaih qangx fih hnangv. Haaix dauh naaiv, Janx nyei waac gorngv whosoever. Haaix dauh naaic maaih eix leiz gorngv naaiv gengh longx jienv jiex nyei qangx bun taux mouz laanh mienh. Weic zuqc mv hnoi naaiv bun taux qangx weic zuqc Yesu cuotv seix daaih doz benx dauh baamh mienh bun qangx taux mouz laanh mienh fih hnangv nzengc. Maaih eix leiz gorngv mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc njoux Ziouv, mouz laanh mienh haih ginv. Haaix dauh naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo haih ginv sienx kaux Tin-Hungh, mouz laanh mienh maaih qangx siang bun mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh gorngv haaix dauh nor, mv zeiz nor maaih deix mienh yie haiz ninh mbuo sienx Tin-Hungh ninh gorngv, yie naaiv daaih benx zuiz-mienh, mv zic duqv, mv puix duqv. Zeiz oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv zic duqv, mbuo mv puix duqv, cingx daaih mbuo zieqv duqv mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc njoux mbuo. Weic naaiv Tin-Hungh se bun qangx mbuo mouz laanh mienh. Christmas naaiv hnangv nor, mbuo hnamv taux Christmas naaiv bun qangx mbuo mouz laanh mienh fih hnangv nyei weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Naaiv gengh jienv haic bun mbuo, bun qangx taux mouz laanh mienh, bun mbuo haih ginv sienx kaux Tin-Hungh. Da'cietv nyungc oc, Christmas oc, bun yie jangx taux ziangh hoc bun mbuo sienx. Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh bun qangx mouz laanh mienh oc? Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn? Sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, bun qangx mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc. Naaiv jienv nyei sienx wuov joux waac naaiv, yiem naaiv nor, Yo^han gorngv taux 100 nzunc sienx wuov joux waac. Sienx naaic, sienx naaic mv zeiz gorngv hnangv mbuo gorngv taux skit oc, mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv la'guaih sienx, mv zeiz gorngv mbuo mv mangc taux sienx naaic, mv zeiz gorngv mbuo guaih seix wuom ndo fai oc, hnangv zinh ndaangc jiex kaeqv nor gorngv oix seix gaax wuom ndo mv zuqc i jieqv zaux yietc jauv caaiv oc, oix zuqc caaiv nzunc. Naaic mv zeiz gorngv dongh nyuoqc mbuo mangc mv buatc wuom maiv maaih maiv hmuangx guaih seix mangc gaax, mv zeiz. Mbuo sienx naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh weic zuqc mbuo buatc mbuo zoux nyei sic. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, ninh jiex daaih njoux mbuo. Liuz se gorngv mbuo sienx kaux ninh oc, sienx maaih leiz gorngv mbuo bungx hnyouv ninh, dongh bungx hnyouv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic gaux bun mbuo. Gaux bun mbuo haih duqv njoux oc, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong mbuo haih duqv njoux. Mbuo sienx gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh, mbuo yaac sienx naaic hnangv nor. Mbuo sienx gorngv Yesu se zien jauv zien leiz, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Weic naaiv mv gunv mienh ndongc haaix longx baac, mienh ndongc haaix zoux longx baac, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ninh mbuo sienx mv gunv ninh mbuo sienx haaix nyungc baac, cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ziangh hoc bun mbuo sienx, bun mbuo zaah taux naaiv. Mv baac sienx joux waac naaiv Janx nyei waac gorngv the greatest trust. Jienv jiex jaaix jiex nyei bungx hnyouv oc. Bungx hnyouv naaic hnangv nor, wuov zanc yie mbuo faix coux yie mbuo mingh taux wuic oc, ninh mbuo gorngv, meih bungx hnyouv meih doic nyei fai nor, meih doic meih bungx hnyouv. Ninh mbuo heuc yietc guanh mienh nanv jienv buoz oc, heuc yietc dauh souv jienv mbu'ndongx, meih king njiec oc, yie mbuo laengz zipv meih. Naaiv naaic mbuo jangx duqv yaac zorngv mbuo maaih fu'jueiv faix nor, mbuo hiuv duqv nyei, heuc mbuo nyei sieqv faaux gu'nguaaic mingh zoux, mv gunv tei faaux ndiev maengx ga'ndiev wuov, ninh mbuo faaux gu'nguaaic mingh, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo ndioux haeng fai ni, ninh mbuo faaux gu'nguaaic mingh slide njiec fai ni oc, mbuo faaux gu'nguaaic ninh mbuo maiv doix njiec, mbuo gorngv, Sieqv dorn aac, biu njiec yie zipv meih. Ninh mbuo bungx hnyouv ninh die nyei fai oc? Biux hnyouv bungx njiec fai biu njiec ninh mbuo hiuv duqv meih zipv ninh weic zuqc meih zoux ninh nyei die, zoux ninh nyei maa. Ninh mbuo bungx hnyouv naaic hnangv nor weic zuqc mbuo hiuv duqv. Se gorngv guaih pou-tong mienh taux daaih nor, ninh mbuo gorngv, Sieqv dorn aac, biu njiec yie laengz zipv meih. Ninh mbuo fungc muoz-doic biu, da'yietv ninh mbuo zungv maiv doic meih, da'nyeic ninh mbuo zungv maiv doic biu njiec, nzauh jienv meih mv zipv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv meih zoux ninh mbuo domh mienh oc, meih hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo zanc-zanc zipv naaiv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc hiuv duqv oc, maaih ziangh hoc mbuo sienx, mbuo sienx oc, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei gong duqv njoux, mv baac mbuo weic zuqc mbuo sienx nyei. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc gorngv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo duqv njoux. Mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv maiv maaih dauh haih ceng gorngv, Ov, yie zoux longx haic liuz Tin-Hungh se daaih njoux yie, yie zoux longx haic se duqv njoux. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Mv baac mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Christmas naaic maaih eix leiz bun taux yie oc, bun yie jangx taux gorngv sienx Tin-Hungh. Bun jangx taux yie maaih norm ziangh hoc nor yiem nyei maengc oc, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac liuz maaih norm ziangh hoc nor yie hiuv duqv daaih. Liuz maaih norm ziangh hoc yie zipv Tin-Hungh, yie zieqv duqv yie zoux zuiz-mienh, yie nyiemc Yesu, yie zipv ninh zoux nyei Njoux Ziouv, bun ninh zoux Ziouv gunv nyei maengc. Naaiv ziangh hoc bun mbuo taux hnangv nor. Da'betv nyungc, Christmas bun ziangh hoc bun yie kaux Yesu nyei ziangh hoc, kaux ninh zoux nyei gong. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Yesu oc, naaiv mv zeiz gorngv haaix nyungc sienx duqv nyei, mv baac zuqc sienx kaux Yesu. Weic naaiv jienv yaac mv gunv lungh ndiev maaih ziex nyungc sienx oc, mv maaih haaix nyungc cuotv liuz sienx kaux Yesu duqv njoux. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux hnangv nor. Weic zuqc yiem Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv kaux duqv njoux. Bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Maaih leiz gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix norm dorngx, maiv maaih haaix diuh jauv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, haih bun mbuo duqv njoux. Weic naaiv mv gunv ninh mbuo sienx ganh nyungc baac, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix zoux longx baac, ndongc haaix fiou ninh mbuo gong-daqv baac oc, cuotv liuz sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv haih duqv njoux. Naaiv naaic ziangh hoc bun mbuo kaux taux naaiv hnangv nor. Mbuo mv zeiz bangc mbuo zoux nyei gong, mbuo bangc Yesu zoux nyei gong. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux kuv sic nyei mv baac mbuo laaic duqv gorngv, o, mbuo bangc mbuo zoux nyei haaix nyungc fai? Yie zoux longx naaiv daaih Tin-Hungh gauh a'hneiv deix fai oc? Tin-Hungh ninh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Meih duqv njoux se weic ninh nyei en hnangv. Mv baac duqv njoux mienh oix zuqc zieqv duqv ninh nyei en. Naaiv naaic mbuo ziangx duqv njoux, duqv njoux naaic mv zeiz gorngv mbuo daaih naaiv jiu-baang. Duqv njoux naaic mv zeiz gorngv mbuo daaih muangx dauh mienh zunh. Duqv njoux naaic mv zeiz gorngv dauh mienh dorh, mv baac duqv njoux weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo jangx jienv naaic oc. Sienx kaux Yesu Giduc, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo mv zeiz gorngv goiv an. Mbuo nyei sienx fim naaic mbuo an Yesu, mbuo sienx Yesu. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, Christmas ziangh hoc naaic hnangv nor. Christmas ziangh hoc bun mbuo hnamv taux oc, ziangh hoc bun mbuo mv zuqc mietc. Nor mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo maaih mienh nzuonx seix maqc nyei yiem mbuo laangz. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, Christmas ziangh hoc naaiv bun mbuo hnamv taux Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Yie oix bun mbuo mouz laanh mienh jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou yie gorngv camv nzunc nyei naaiv. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ih naaiv yie bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nzuonx seix naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo daic oc. Nzuonx seix naaic suiv mingh yiem yietc liuz yiem dingc nyei dorngx, yiem norm dorngx naaiv ninh mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx, ninh mbuo hnangv nor suiv, mbuo zuqc hnangv nor hnamv taux naaic. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo zuqc hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zuqc mietc. Mv gunv gorngv mbuo nyei sin-sei oix zuqc njiec daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Yiem loz-hnoi ziangh hoc mbuo buatc nyei oc, mv zuqc mietc duqv njoux naaic hnangv nor mbuo buatc lungh ndiev wuom yiemx nzengc, zengc Noyaa oc, Tin-Hungh duqv njoux ninh. Mbuo buatc oc, So^ndom oc, zuqc Tin-Hungh mietc oc, mv baac Lotv oc, Tin-Hungh njoux ninh. Yiem I^yipv Mienh zuqc daic oc, mv baac dauh dauh dorn Tin-Hungh njoux oc. Naaiv fangx naaic bun mbuo mangc taux naaiv nyei, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv deix zungv mienh naaic mbuo buatc Lotv fai ni, mbuo buatc, mv gunv gorngv Lotv fai ni, mbuo buatc yiem wuov ziex dauh Rahab fai ni oc, dongh Tin-Hungh njoux nyei mienh, Noyaa fai ni, dauh dauh naaic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv hnangv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv heuc mv duih jiex mbiungc lorqc, mv baac mingh wuov jiex norm mbong zoux domh nzangv yiem wuov jiex mbong. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh gorngv nyei waac se duqv njoux. Fih hnangv yaac mbuo mv maaih haaix dauh buatc jiex tin-dorngh oc, mv baac Tin-Hungh gorngv oc, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, dingc hnoi yie nzuonx daaih dorh meih mbuo. Yie mingh yiem nyei dorngx mbuo yaac duqv yietc liuz yiem. Sorng mbuo sienx naaic oc, naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic yietc leiz gorngv oc, mbuo mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc, mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc mv baac duqv mingh tin-dorngh. Haaix jih gorngv nor, mv maaih haaix dauh mingh deic nyuoqc mienh gorngv oc, o, Tin-Hungh mv hnamv yie, mv zeiz. Tin-Hungh hnamv nyei oc, ninh mbuo mingh deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ganh ginv mingh. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo hnangv nor. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei dorn oc, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mv baac haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei dorn, wuov dauh zuqc dingc zuiz, weic zuqc ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei dorn. Ziangh hoc naaic bun mbuo hnangv nor, nqa'haav laai nyungc oc, bun mbuo Christmas oc, da'ziepc wuov nyungc yie jangx taux. Maaih leiz bun mbuo jangx taux da'ziepc wuov nyungc, yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gengh benx maaih lamh hnamv jiex, janx nyei waac heuc the greatest assurance. Naaiv gengh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv jiex nyei mienh oc, mbuo gox nyei mienh. Yie gox jienv mingh oc, yie haiz ziex nyungc mv hnangv zinh ndaangc nor, ndaamv-buonc ziepc zangv mi'aqv. Mbuo gox jienv mingh mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo naaic maaih lamh hnamv jiex naaic weic zuqc mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv zorqv mbuo qiex dangx wuov zanc oc, mbuo duqv caux mbuo nyei Zaangc Diex yiem. Nqa'haav mbuo nyei fu'jueiv dorh sienx Tin-Hungh wuov deix qiex dangx wuov zanc aengx duqv caux mbuo yiem, mbuo mingh ndaangc zuov jienv ninh mbuo hnangv maaih dauh fu'jueiv nor ninh gorngv, mv dauh sieqv ninh lunx nyei, ninh maaih cancer ninh daic aqv. Ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo heuc ninh mbuo domh mienh gorngv heuc haaix dauh oix mangc mingh mangc aqv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh nyei maa mv hiuv duqv hnangv nor orn ninh nyei sieqv nyei hnyouv, hiuv duqv ninh sieqv naaic guai nyei sieqv. Liuz nor ninh sieqv gorngv hnangv nor nor, ninh heuc ninh ong mbuo mingh ndaangc. Hiuv duqv ninh sieqv lunx nyei daic aqv nor, ninh mbaih mbaih jienv ninh nyei maa hnangv nor zoux. Ninh maa gorngv hnangv nor heuc ninh nyei ong mingh ndaangc, liuz ninh die mbuo, liuz ninh gorx mbuo, ninh nyei nziex mbuo yietc zungv liuz nqa'haav zunh doz mienh daaih bieqc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh die ninh ong mbuo bieqc mingh taux caux ninh nyei fun gorngv gorngv liuz waac liuz, ninh mbuo cuotv daaih. Liuz ninh nyei die bieqc mingh caux ninh mbuo gorngv waac cuotv daaih, ninh nyei maa mbuo liuz ninh nyei wuov deix ninh nyei muoz-doic mbuo bieqc liuz, nqa'haav zunh doz mienh bieqc liuz. Zunh doz mienh korv mbuox ninh, ninh gorngv ninh hiuv duqv nyei, ninh gorngv mbuox ninh zunh doz mienh, ninh gorngv, Daix yie daic aqv oc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc yie hiuv duqv mbuo zoux nyei, weic zuqc mbuo gorngv, yie mingh ndaangc yiem nyei dorngx liuz nqa'haav nyei ong mbuo aengx mingh, nqa'haav nyei die mbuo aengx mingh, nqa'haav nyei mv deix muoz-doic mingh liuz nqa'haav meih mingh. Ninh mbuo hnangv nor zoux jienv yietc yietv bun ninh mangc jienv gorngv, nzuonx seix daic naaic bun taux sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv zeiz gorngv jiemc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh naaic, naaiv gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo mingh yiem ndaangc dorh yiem yietc liuz nyei dorngx wuov, liuz nqa'haav deix ninh mbuo maanc mingh hnangv. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic oc. Naaiv yietc liuz nyei maengc naaiv, jaaix jiex nyei, jienv jiex nyei, laengz nyei ngaengc waac. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac naaiv benx jaaix jiex, jienv jiex, hlo jiex nyei laengz ngaengc waac. Mv daan hnangv, naaiv yaac jaaix jiex, jienv jiex, hlo jiex nyei, Janx nyei waac gorngv the greatest blessing, fuqv bun taux mbuo oc. Maengc naaic 36 nzunc yiem mv buonv Ging-Sou ninh gorngv taux oc. Ninh jiez gorn gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hnamv ga'naaiv oc, naaiv mv zeiz jiemc nyei. Nzuonx seix naaic, naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei naaic maaih lamh hnamv gorx Christmas nyei ziangh hoc naaic, weic doz benx dauh baamh mienh, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong weic zuqc mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv. Naaiv 10 nyungc bun yie hnamv taux naaiv hnangv nor. Bun mbuo hnamv taux yietc liuz nyei maengc naaic haaix nyungc oc? Yietc liuz nyei maengc se Yesu Giduc. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc, da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 12 yiemc ninh gorngv, yietc liuz nyei maengc se sienx kaux Yesu Giduc mbuo se haih duqv. Naaiv jienv jiex jaaix jiex mbuo haih duqv, jienv jiex jaaix jiex mbuo haih maaih, jienv jiex jaaix jiex mbuo haih bun taux ganh dauh mienh. Gorngv taux gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh maaih haaix nyungc eix leiz bun taux yie? Se gorngv mbuo duqv zipv ninh nyei mienh oc, mv deix 10 nyungc eix leiz naaiv bun fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv deix 10 nyungc naaiv maaih eix leiz 10 nyungc bun taux yie yaac bun taux mbuo fih hnangv se gorngv mbuo sienx kaux ninh. Oix gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo mv dingc oc, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh. Se gorngv ih zanc naaiv hoc yie qiex dangx nor, yie mv cai oc, yie maiv nyungc cai, yie gengh duqv caux ninh yiem fai? Fai yie mv hiuv duqv dingc? Mv hiuv duqv dingc, mbuo zuqc hiuv duqv dingc oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih haih hiuv duqv dingc weic zuqc se gorngv meih gengh sienx Tin-Hungh mienh, Singx Lingh yiem meih hnyouv bun meih hiuv duqv oc, zoux zorng-zengx oc, hnangv njiec dingc nor. Mbuo buatc mienh dorng jaa mienh oc, maaih deix naaic ninh mbuo dorh mbu'ndongx nzaeng mingh njiec dingc jienv bun meih gorngv dauh mienh naaic ninh mbuo njiec dingc mi'aqv. Mv lauh ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo dorng jienv jaa, ninh mbuo maaih mbu'ndongx nzaeng, ninh mbuo hiuv duqv dingc mi'aqv. Ging-Sou gorngv Singx Lingh naaic zoux njiec dingc yiem E^fe^so Sou, yiem mbuo nyei maengc cuotv taux Tin-Hungh daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc. Zoux mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei. Mbuo hiuv duqv ninh nyei mienh oc, mbuo gengh a'hneiv haic. Mbuo mv hiuv duqv ninh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv ninh. Jaaix jiex, longx jiex, hlo jiex nyei fuqv, hlo jiex nyei zingh nyeic naaic, mbuo duqv zipv mi'aqv oc. Zorngv mbuo sienx kaux Yesu nyei, mv nyungc zingh nyeic naaiv mbuo zuqc zipv. Hnangv yie mbuo gorngv mbuox mbuo nor, mv zeiz gorngv mienh mbuox mbuo mv zipv mv koi. Zuiz-mienh oc, mbuo muangx longx deix naaiv oc, zuiz-mienh haih mingh deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac zuiz-mienh mv haih gorngv gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Zuiz-mienh mv haih gorngv gorngv Tin-Hungh mv hnamv yie, mv zeiz. Tin-Hungh ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh hnamv gorx ninh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh laengz jienv bun jaaix jiex, hlo jiex, longx jiex nyei zingh nyeic mbuo. Mv baac mbuo mv zipv ninh, mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo maiv dorngx gorngv. Mv baac mbuo hiuv duqv se gorngv mbuo sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih muoz-doic, maaih cien ceqv dongh gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc dorh naaiv longx jiex jaaix jiex zingh nyeic mingh bun taux ninh mbuo. Maaih deix mienh ninh mbuo yiem go gorx ziqc lungh ziqc koiv nyei fungx zingh nyeic daaih bun mbuo. Mv baac gauh jienv jiex oc, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv ninh mbuo duqv nyei zingh nyeic jaaix jiex mi'aqv. Yie hiuv duqv maaih deix muoz-doic ninh mbuo yietc nyungc mv maaih. Mv baac yie hiuv duqv ninh mbuo maaih Tin-Hungh, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh gorngv oc, se gorngv meih maaih Tin-Hungh, meih maaih nyungc-nyungc. Mv gunv diuh nyungc ninh mbuo mv maaih. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih bun jaaix jiex nyei zingh nyeic, Yesu Giduc, doh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, weic ninh zuqc mun zuqc diev bun yie mbuo duqv njoux, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, yie mbuo haih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, haih maaih yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih, meih laengz nyei ngaengc waac gengh wuonv. Meih maiv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi njang hnoi. Yie mbuo sienx dingc meih nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo jangx taux, Zaangc Diex, yie jangx taux Christmas nyei eix leiz bun taux yie nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Cuotv liuz meih nyei waac, cuotv liuz meih nyei maengc mv maaih mouz deic, mv maaih eix leiz. Laengz zingh meih bun yie nyei maengc maaih eix leiz, maaih mouz deic. Laengz zingh meih bun yie maaih lamh hnamv, bun yie maaih lamh kaux. Zaangc Diex, meih laengz zingh meih bun yie maaih orn-lorqc, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc seix zaangc, yiem naaiv seix zaangc nyei jauv. Zaangc Diex, bun yie hnamv duqv tong weic zuqc Ziouv nyei waac. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, janx laengz zingh Ziouv bun qangx yie zunh meih kuv fienx. Laengz zingh mv norm jiu-baang, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun ninh mbuo, ninh mbuo mangc nzuonx ninh mbuo nyei maengc jiex daaih nyei ziangh hoc, jiex daaih norm hnyangx, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh buatc Ziouv nyei fuqv gengh longx haic. Maaih deix jiex daaih norm hnyangx yie mbuo duqv zipv Ziouv benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, duqv siang-yungz jiex daaih. Maaih deix jiex daaih norm hnyangx, Zaangc Diex, yie mbuo duqv siang-auv. Maaih deix jiex daaih norm siang-hnyangx yie mbuo duqv siang-fu'jueiv. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo duqv haaix nyungc baac, Zaangc Diex, jienv jiex yie mbuo duqv nyei, dongh yie mbuo maaih nyei se Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yie mbuo mangc jienv mingh wuov ndaangc, caux dieh norm buoqc zaangc nyei hnoi mingh taux siang-hnyangx, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo gauh nitv fatv Ziouv, gauh zuangv Ziouv camv jienv mingh, gauh haih maaih hnyouv jorm hnyouv fu-sux meih, gauh maaih hnyouv haih hnamv meih, gauh maaih hnyouv haih ei meih, gauh bun meih yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv meih camv jienv mingh oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih, laengz zingh meih nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.